Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina zukhrina wa barakatina wa maulana Muhammad al-Amin ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam min abdin yamurru bi qabri rajulin kana ya'rifuhu fid dunya wa yusallamu alaihi illa arafahu wa radda alaihi salam. Aw kama qala Rasul, sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulun Nabiyul Karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita bersama-sama dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah. Mudah-mudahan kebersamaan kita hadir di sini senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mencurahkan rahmatnya dengan kita sabarataan segala dosa dan kesalahan kita. Mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teriring khusus doa buat mama abah kita, guru-guru kita nang telah wafat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kubur mereka raudhah min riyadil jannah, bagian daripada keindahan taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan mereka sabarataan dikumpulkan beserta para aulianya. Allahumma ij'al kuburahum raudhah min riyadil jinan bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan kita barataan mudah-mudahan takumpul lawan mama abah kita di dalam surganya Allah bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Kanapa yo kita disuruh mangganang kuitan kita? Karena sidin mangganang banar lawan kita. Di dalam riwayat diceritakan, di dalam kitab I'anatut Talibin itu di antaranya, setiap malam arwah muslimin, muslimat, mukminin, mukminat tu turunan ke langit dunia. Mereka turunan, ya'tina fid dunya, mereka turunan ke langit dunia. Sampai mereka tadi ada nang berada fi amami buyutikum, pada depan-depan rumah-rumah kalian. Bukan malam Jumat ja. Mama abah kita tu datangan setiap malam di muka rumah pian, mereka baucap, "Ya ahli, wahai keluargaku. Ya waladi, wahai anakku. Ya qarabani, wahai kerabat dekatku. Adakah ikam kasihan dengan aku, di mana aku berada di tempat pengasingan? Yarhamuni, kasihani aku. Yarhamukumullah, mudahan Allah mangasihani kalian. Kirimi aku," jar sidin. "Mudahan Allah memuliakan kalian." Tuh nang datang mama, nang datang abah. Pantas guru-guru kita manyuruh jangan kada dibaca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, ampuni ulun, ampuni mama abah ulun, sayangi mereka sebagaimana mereka menyayangi ulun waktu halus. Bila sayang lawan kuitan, munnya kawa tiap malam bahadiah lawan sidin. Supaya sidin bangga punya anak kita. Sampai dalam riwayat Hasanul Basri itu pernah berjalan ke kuburan. Setiap wali itu, mereka tuh sangat mengingatkan dirinya dengan kematian, tujuannya adalah supaya memperbanyak amal. Karena hidup kita nih pada hakikatnya menunggu kematian. Bekerjanya kita tuh cuman menunggu waktu salat. Kita bagawi menunggu waktu sembahyang, imbah tu hidup menunggu mati. Makanya teramat kita rugi bagawi kada sembahyang. Karena sebenarnya waktu kita itu cuman untuk salat. Siapa nang salat lima waktu dijaga, Allah sudah memberi 15 macam kemuliaan. Lima macam di dunia, lima macam handak mati, lima macam kena dikubur di akhirat. Nah, siapa nang pertama bila menjaga lima waktu dijamin rezekinya dimudahkan oleh Allah dan Allah kasih jalan keluar setiap permasalahan dunianya. Siapa yang menyelesaikan, langsung Allah Ta'ala turun tangan. Sebagaimana Allah menyelamatkan Baitullah dari gempuran Abraha tanpa satu pun nang membela Baitullah. Saikung kada nang membelanya. Abu Jahal nang kuciak-kuciak. Datang tentara Abraha tu bukah sampai takantut-kantut jua. Kada wani jua. Siapa nang wani? Kainya Rasulullah. Wahai Abrahah, cuman satu pesanku, rumah tu ada empunya, ada pemiliknya. Kami memang kada berani melawan kekuatan ikam, kami sudah lemah. Tapi bila kau hancurkan Baitullah, pemiliknya tidak bakalan tinggal diam. Maka berhati-hatilah dengan empunya Baitullah. Malah tatawa Abraha, hahaha aja. Kayapa orangnya? Jar Abdul Muttalib kada kawa dikisah orangnya. Karena dia pemilik dunia dengan segala isinya. Abraha kada percaya. Jalan, napa habar? Allah langsung memberikan satu oleh peringatan kepada siapa pun manusia nang handak mautak-atik Baitullah tu. Di antaranya tadi Abraha. Nah, apalagi jalan kehidupan kita nih nang begitu mudah Allah Subhanahu wa Ta'ala membulak-balikakan tu. Lalu Hasanul Basri tadi sin berabah di pekuburan tu. Marabahakan diri tu menasihati, nasihat yang paling membuat ikam, jar Rasul, cukup diam ja nasihatnya tapi cukup bagi ikam adalah nasihat kematian. Barabah Hasanul Basri. Hen kita saku amun suah barabah di kuburan tu lah. Hen sakali-kali bila maantar mayat tu barabah situ. Nah, barabah pas jijiran mayat tu. Cangang ka atas kaitu. Ada urang batakun, pabila guru waktu jiarah tu nang bagus? Liwat jam 12 malam ka atas. Bubungulan jar nang saikung kaitu. Ada memang kaitu. Tu waktu yang paling tepat kalau handak jiarah kubur. Amun dihitung dasar bujur kita nah ini kalau lah mun handak manukar rumah pasti kita itihi suasananya, lingkungannya lah. Lihati suasana malam kaitu nah. Beda nyaman bagus ayu ja. Hanya bila malihat rumah tu malam-malam malihatnya. Lihati ini bacungkungan putih kada usah diambil di situ. Ini sudah ada kawan ulun bubujuran nih. Nah, tu ke rumah betingkat dua. 2 hari haja, dia ai mangganai pindahan. Nukarnya daerah itu, HKSN tingkat dua. Pas handak turun, kan betingkat rumahnya. Ya, waktu pindahan mana sakampungan tu maantar sin baik pang. Sakampungan maantar, dadah, kaitu nah. Walaupun pindahnya kada jauh jua. Kalinya 2 hari baangkut pulang. Ai ja begininya kenapa? Anu ja. Pas turun pada tangga handak bakamih becungkung di bawah tangga situ. Putih. Kabeliangan inya nah. Kabeliangan. Nya rumah tu lawas kosong, ditukarinya 2 tahun ada. Makanya mun rumah kosong tuh dibubuangi dahulu. Kan inya jin-jin hantu-hantu tuh paham jua. Rumah kosong didiami haja nya, timangnya menyiwa lah. Nah, berapa pulang bayar? Nah, lalu di ketika begana tuh. Lalu Hasanul Basri tadi barabah sidin di kuburan situ, lalu sidin tadi manasihati diri, wahai diriku, sebentar lagi, ujar sidin, ikam ni kada lawas lagi hidup di dunia. Umur ikam sudah 50 tahun. Mun dihitung-hitung paling 13 tahun lagi. Apa persiapan ikam menuju Allah? Nang kaini haja kah kena bulik kalu manyasal kena di negeri akhirat? Karena penyesalan di negeri akhirat tuh kada arti. Mun kita handak manyasal di dunia ini, mun kita handak manyasal membaca kelakuan diri di dunia, baca kelakuan kita. Napalah nang kubawa mun aku mati? Sembahyang tahajud jarang, aur mangajuti bini ha gawian. Puasa bulan Ramadanannya tu jin 3 hari parai, kawan mambawai buka tapi sungsung mana jam 12 tuh. Nah, baca Quran kada sing tamatan lagi. Pina takandal pang Quranku di rumah tu guru ai jar ha. Kada tamat-tamat. Tasbih dibariakan sebelah pang sudah ha. Kada takatik-katik lagi. Napa nang kubawa bulik, berarti banyak banar kakuranganku nih. Ya Allah, bungulnya aku. Nah, nasihat paling bagus tu diri pian manasihati diri pian sorang. Kayapa manasihatinya? Ambil caramin, duduk, duduk gitu. Kada usah nang bakarinah, "Assalamualaikum," kada usah jua. Cangangi, tuha sudah ikam ni nah, pinda bahuban dah, ya Allah, muha aku tuhanya nih. Kada lawas lagi aku nih, ya Allah. Nah, caramini diri. Nya bila pian manasihati diri pian sorang, pian kada pernah sangit. Karena nang manasihati diri kita. Jadi pian bacaramin, kita kaluar pada caramin tu pandang diri kita. Seakan kita tu manasihati diri kita sorang. Kuliati diriku ni lah, mun umuran dangsanakku ada nang 53 meninggal, ada nang 54. Baca kalakuan tu dah. Oh, berarti mun aku umuran dangsanak kada lawas lagi nih. Misalnya tuh, ha? Jangan baanggapan panjang umur tarus. Nya ada urang panjang umur. Sorang kada pang guru ai jar, arwah nini 102, arwah kai 105, abah 90, mama 99, kami ni keluarga panjang umur barataan. Siapa tahu sidin pahandapnya kena. Nah, kada tahu. Nah. Artinya umurnya dikuluh nang mama nang abah sudah misalnya. Dan umur nini adalah modal kita. Umur ni kada pian pakai habis jua. Umur ni kaya lilin. Dipakai kada dipakai pasti habis. Kalau pang kau bawa guring aja dah nyaman tapanjang umur kada. Anehnya para wali itu nang kaya ini. Mereka tuh bilanya guring saparapat jam nah itu rasa samalaman. Di mana mereka andaknya? Nah, di sini rahasia. Para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka malam tidur sebentar, gantiannya adalah ruku dan sujudnya. Karena ruku dan sujud adalah untuk menyempurnakan kekurangan tidur mereka. Jadi para wali ini tuh kekurangan tidur itu adalah disuplai oleh sujud dan ruku. Jadi bila mereka sujud, ruku, itu saparapat jam guring tuh rasa samalaman sudah diberi Tuhan. Makanya malam tuh rukunya tuh boleh agak lama. Man shalla rak'atain fi baitil mujlim, barang siapa nang sembahyang dua rakaat di kegelapan rumahnya, بركوع تام وسجود تام, dengan rukuk nang lama, sujud yang lama. دخل الجنة بلا حساب, maka masuk surga tanpa hisab. Tu bila pian sujud malam tu bagus agak lama dikit. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. Tambahi lagi, سبحان ربي العظيم وبحمده. Tujuh kali kah, 11 kah? Atau سبحان الله ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. Nah, ulang-ulang. Barang siapa rukuk sempurna pahalanya, maka dia sama bersedekah dengan emas seberat batang tubuhnya. Nah, bila tubuh pian berat 60 kilo, sama pian basadakah 60 kilo amas. Makin lamak awak pian, nah, makin banyak amasnya. Makanya balalamakan. Nah, tapi rukuknya ini dilawasi sedikit. Ini rukuk, ya Allah. Allah, ya Allah, Allah, Allah. Allahu Akbar, Allah, ya Allah, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum. Taqabbalallahu minkum. Uma jar malaikat, laju bakamih. Nang bini bakamih tuntung, tuntung jua nang laki sembahyang. Lajunya kah jar nang bini. Ngaran orang lihai ngarannya, kaya apa aja nah. Orang lihai. Bukan masalah lihainya kada. Sejauh mana merasakan hadirnya Allah di dalam gerakan salat kita. سمع الله لمن حمده. سمع الله tu telah mendengar Allah bagi siapa orang yang memujinya. Hanya pian baucap, "ربنا ولك الحمد." Allahu Akbar. Hanyar sujud pulang. سبحان ربي الأعلى وبحمده. Rasulullah banyak membaca nang سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Nah, itu. Itu ketika Rasul berumur 60 tahun, 3 tahun itu, itu aja doa sidin. Itu menjelang kita handak wafat. 3 tahun menjelang handak wafat, sujud Rasul itu dibaca, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Barang siapa membaca itu, dosa habis diampuni Allah. Nang dahulu, sekarang, dan akan datang. Jalannya hidupnya akan dibimbing oleh Allah. Karena sebentar lagi akan berjumpa dengan Allah. En sujud. Jadi bila pian sujud tuh jangan tergesa-gesa. Menghadirkan kayapa Allah nitu nang kaya sayang lawan kita. Ya Allah, makasih pian ya Allah, manulung ulun sujud ya Allah. Karena ulun tahu ya Allah, sujud ni kesenanganmu ya Allah. Terima sujud hamba nang hina ni ya Allah. Ya Rabb. Nah, apalagi bila pian kawa menangis. Ini ada orang nang kawa menangis sujud tuh. Waktu beimaman menangis, imamnya kalawasan. Nangis sidin. Nah. Tapi bila imam lawas jangan menjinguk. Ini ada makmum ni nang model kada sabaran. Puasnya aja. Tuntung sako imam ni sudah kada mendengar bisa aja. Jinguknya. Allah, balum, balum, balum kepalanya. Pian bila sudah bangkit, rukuk pian batal, pian mufarakah aja langsung. Sahaja ku bapisah lawan imam karena Allah. Tapi jangan nyaring, di hati aja. Nyaring, haja ku bapisah lawan imam karena Allah. Imam mendengar. Tasarah ikam ja umpat kah kada aja. Aku kada mampu. Harau bakalahi baduanya. Diciri imam makmumnya. Kan sembahyang. Imam Hasanul Basri ini sidin tadi barabah di kuburan malam nih, bukan siang. Iyalah guru, nah makanya jadikanlah kuburan itu apa ya, jangan angker-angker tuh nah, biasa kalau perlu nang kaya tanah lapang. Makanya nang kaya di Madinah tuh kan biasa aja, maka kaya tanah lapang. Cuman ulun pian lah satangah anu jua lawan bagiannya tuh. Kuburan nang paling harat tuh kan Ma'la lawan Baqi. Nih. Kuburan Rasulullah tuh paling mulia. Tapi kenapa kalah orang-orang situ nang raja-raja diraja tuh nah kada handak kah bamakam parak Rasulullah tuh. Padahal kan itu luar biasa mulianya tuh. Jauh pemakaman orang-orang raja-raja tuh, kada di tempat Ma'la, kada. Ada napanya pemakaman Suraya ngarannya, khusus untuk raja-raja. Di Ma'la tuh kada, padahal itu Jannatul Ma'la, Jannatul Baqi. Mun raja pintar di arealnya situ, nih hagan raja sini aja lah, atau di Baqi situ kah dekat Rasulullah. Karena nang pertama kali dibangkitkan kena Baqi itu. Dan Baqi itu kuburan nang sudah didoakan Rasulullah, siapapun nang bertanam di Baqi dipastikan dia bangkit dengan senyuman. Misalnya Sunan makam di situ, bangkit kurihing ja mulai kubur tuh. Kurihing aja, bayangkan kurihing tuh nah, Allah. Tapi nang ulun bingungnya kenapa raja-raja nang pemilik kuasa tuh kada handak beparak situ nah. Hela. Padahal nyaman banar kan wilayah bagiannya. Tapi mungkin di situlah Allah memberikan kaidah. Kaidah ulun raja si anu bemakam dekat Rasulullah kali. Padahal nyata banar situ kubur tarang sudah. Mun parak pada tuan ya, Pak. Kita nang jauh aja rindu banar lawan Rasulullah. Mau pian jamaah kita nih bila sampai kubur Rasul di garaungan manangis. Hanyar masuk nah, "Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah." Ada nang manggaraungan hapian. Aku kada ingat bacaannya sih. Paham. Nah, canggih banar sih. Nangis. Ada pian nang kawan ulun nang lucu tuh. Membawa anu kartas sing panjangan. Napa jar ulun, kawan bapasan tasampaiakan nu Rasulullah. Banyak mana berenteng tuh. Sambatnya tunggal ikungan. Bagus banar jar ikam, ya Rasulullah. Si anu titip salam ya Rasulullah. Si anu titip salam ya Rasulullah, sambatnya berata. Ada nang pintar kada barataan nang titip salam ulun ya Allah sampaikan lawan pian, assalamualaikum, ada jua nang langsung ya. Rindunya tuh nah nang luar biasa. Nah, lalu Hasan al-Basri tadi berabah di kuburan tuh sidin. Maindaakan diri. Kanapa tengah malam sidin ziarah? Karena Rasul tengah malam. Rasulullah tuh tiga tempat kesenangan Rasulullah. Bila ikam mencari di tiga tempat ni pasti batamu. Rasul kada pernah di tiga tempat ni kadida. Rumah sidin, masigit, lawan kuburan aja. Jadi bila ikam di tiga tempat ni berada tuh kesenangan Rasulullah. Di rumah kita, rumah bini kita, imbah itu masigit. Nah, di masigit nih, ini kesenangan Rasulullah di masigit. Makanya bila pian duduk, ya Allah, sengaja aku niat iktikaf di masjid sebagaimana niatnya Rasulullah karena Allah. Duduk selama itu kam begana, selama itu jua kam dapat pahala. dan connect dengan Rasulullah, karena ikam membuat Rasulullah di dalam niat ikam. Duduk. Apalagi bila pian bisa maikhtidarkan, maikhtidarkan. Pian bila kawa maikhtidarkan keluarga tu untung ganal. Pian tahu lah maikhtidarkan tuh? Sama, kada tahu jua. Maikhtidarkan tuh menghadirkan orang-orang terbaik kita. Pian hadirkan mama di majelis, mama dapat pahala di kuburan. Hadirkan abah, hadirkan anak nang di rumah, hadirkan bini pian supaya inya dapat hidayah. Inya kada hadir tapi dapat pahala hadir di majelis. Siapa? Ada abahnya nang hadir di majelis menghadirkan mereka. Kayaknya ada di majelis orang bapajam tuh menghadirkan keluarga. Nah. Nah. Kada lawas. Nah, itu hadir banar sudah sidin. Itu ini. Jadi maksudnya kayak ini, berbagi pahala. Nah. Pian sudah dapat pahala, tapi kayapa membagi pahala? Kalinya kawa mengikhtidarkan orang-orang nang kada hadir di masjid, nang hidup ataupun nang mati. Bayangkan, manang kosong asa hadirkan nah, babah, mama, dangsanak. Hadirakan, tapi jangan ditunjuk. Mamaku tu aja. Kajut kawan di higa nih. Ongolnya kasurupan saku nih. Jangan maikhtidarkan tuh main dirasa aja. Main dirasa. Jadi sidin nang dikubur dapat pahala hadir ke majelis. Apa guru pahalanya? Bacakan lah. Ini kuburan lah. Pian liwat bakandaraan sing lajuan, tapi handak ke majelis, pus liwat. Ujar nang diliwati siapa tuh lah urang handak ke majelis, diangkat adab kuburnya. 21 hari diangkat Allah tanpa siksa dan adab. Tuh hanyar nang liwat, apalagi pian mahadirakan sidin di majelis. Raudhah min riyadil jannah, situ sini kubur sini dijadikan taman daripada taman sorga. Nah. Makanya ada amalan nang kaya amalan Habib Anis kaya itu. Bila sidin duduk tuh menghadirakan keluarga aja. Allah, Allah. Kuitan, dangsanak, marina, guru-guru, hadirkan mereka seakan-akan ada. Kaya apa yo? Kaya mahayal ada jua, tapi dapat pahala sidin tuh. Kaya orang badal haji, kan menghadirakan dalam niat. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi li ruhi pulan bin pulan lillahi ta'ala. Sengaja aku berhaji dan berumrah dengannya untuk arwah pulan bin pulan karena Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Nang dikubur ini seakan-akan umpat ke Arafah, umpat ke Muzdalifah, ke Mina, sampainya melempar, sampai tawaf, sampai sa'i, sampai tahalul selesai. Karena dihadirkan oleh nang membadalakan haji tadi. Ya, tadi orang maundang ulun, guru, besalamatan batasmiyah aja. Ulun hadangi mana julun orangnya nang ditasmiahi. Kada, gurunya meninggal sudah, guru aja, bertambah aja haji aja. Ah, apa maksudnya? Nya hanyar badal haji, ini haji kalau sudah hanyar, ini kada batasmiyah, julun bertambah aja gitu. Salah sah orang yang menerima lah mengerjakan badal haji nang dikubur itu nya berhak mendapatakan akan kemuliaan pahala hajinya. Dan hebatnya Indonesia ini termasuk apa ya, haji itu menjadi kayak gelar. Orang-orang di Saudi itu mahayau haji lawan hajah itu orang Indonesia aja. Hajah, hajah, haji, haji. Itu orang Indonesia aja dihiyaunya. Malaysia. Tapi kalau Australia, Amerika nya kada mahayau itu. Lihat inya, karena gelar identik haji ini cuman orang Indonesia. Malaysia. Jadi dipanggilnya haji. Jadi sebenarnya haji nitu kalau dihitung-hitung bukan satu yang dibanggakan, kada. Haji itu adalah sama dengan salat, ibadah yang Allah wajibkan lima macam leh. Kan itu rukun Islam tah kepada seorang muslim. Sebab munnya kita barataan gelar dibuat ke dalam ibadah, banyak banar gelar kita. Misalnya orang berhaji H, bila bejakat Z lah, bila puasa P mukanya, bila sembahyang S, bila kada sembahyang lunyut. Bila sahadat S kada. Jadi maksudnya janganlah kita, kalau pang imbah bahaji kada dipanggil haji kada mahirani gitu nah. Din ya, haji sudah, Din muk banar nyawa nih ya. Ya, jangan sampai ke itu nah. Karena ada orang di undangan nih nah, tertinggal hajinya kada datang ke undangan. Apa kada tahu? Tertinggal haji aja. Unda 300 juta naik haji ini. Ini bukan. Jadi bukan maksud anu dibanggakan, kada. Malah haji nih kalau rumah nih tuh pagar lah, haji tuh pagar dah. Kalau ulun umpamakan lah lima waktu, sahadat nih mulai galam sampai tungkat gelagar tuh sahadat. Sambahyang tuh ya tihang lima waktu. Kalau rumah tuh ada tihang tuh ampat nang langsung batajak dan nang 5 meter lah, bila 6 meter basambung tuh. Nah, lima. Nah, lima itu langsung tihang guru orang menyambat langsung. Nang bilanya besalamatan, batajak tihang ya lah. Bahari tu pian besalamatan sambahyang hajat rumahnya belum tuntung lagi. Hanyar gelegar basusun papan tu kada bapaku kada, salamatan dah sambahyang hajat ya. Hati-hati guru ai ja, kalau salah bajajak lumbus. Ada kisah imam nang manangis pas tahayat takapit di papan tu, nah, papannya kada bapakuan. Takapit di sasalaan itu. Ngaran tuha kalau sudah kan, kada pisit lagi ka bawah tu lah. Ya nang tahayat manangis nah, ya tu. Uma jar makmum khusyuk banar imam kita nih. Assalamualaikum. Ranggangakan, ranggangakan. Ada kawan lagi. Nah, ya. Ulun pin suah sambahyang, sambahyang orang batajak tihang datang ka guru ja. Pian kawalah ja malam Jumahat batajak rumah. Jaku asa kada kawa aku batajak rumah. Amun batajak tihang, iya batajak tihang. Ulun nang lucu tuh kaini waktu itulah, tuntung sembahyang sunat magrib ni datang ampun rumah tu nah. Guru ja habis sembahyang hajat tolong bacakan Yasin. Insyaallah jar ulun, biasanya memang kaitu nggih. Kita bacakan insyaallah. Tapi 41 kali guru mun kawa. Di hati ulun sasadang. 41 ni kada gampangan. Yasin tu kalau dibaca santai saparapat jam sakali baca. Kali 41 saparapat jam tuh. Ampat kali haja sejam. Kali 40 kada 10 jam lah. Ulun hitung mulai magrib jam 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, subuh. Ah, pasti jako dimamai jamaah kada tahan lagi nih. Ini guru bebungulannya begini. Kaya apa jul mamanglah ampun rumah nih nah. Jaku napa garang ikam mati handak tabacakan 41 kali tuh. Anu nadar guru ai bila tatajak rumah mambaca Yasin 41. Jar ulun nang banajar ikam kah kami kan. Nang banajar pian masa ka jemaah mambacakan nih. Tolong banar aja ulun hen, ulun kada handak jua ulun bedosa. Aja lah ulun tawarakan ke jamaah tu julun, ulun kada kawa ja maihakan. Kan ulun saurang jamaah ini nah, hakun kada inggih. Inggih makasih aja. Tuntung ulun tawarakan lah jamaah nang hadir barataan julun nang pun rumah berhajat minta bacakan Yasin kepada kita. Setuju, setuju ja, tapi jumlahnya julun 41 kali. Hah ya. Ada badiri sikung, handak bahira dahulu ja. Nah, jadi julun kan nang, nah julun balum tabaca tabahira sikung dah. Amun ulun baca 41 kali, orangnya berapa nah hadir? Kada sawat 30 julun. Habis tinggal gurunya aja lagi. Bahiraan barataan bagiannya. Nggih, tasarah pian aja gurunya. Mulai tadi aja kada apa. Tapi mahibur pian julun Yasinnya kami baca 41 kali. Maksudnya guru, Yasinnya aja diulang, Yasin, Yasin, Yasin. Barang hajar aja setelahnya. Allah. Nah, lalu Hasanul Basri tadi beraba di kuburan malam tuh. Kenapa malam guru jiarah? Heningnya dapat, rasa khaufnya dapat, rasa takutannya ada jua. Mun pian kada percaya, cobai ikam masuk lah. Nang pala banting dua buting tu nah. Kada usah kajauhan, Malkon Timon tu haja. Jam 1 ulun nah liwat bebacaan situ. Tuntung bacaan kawan bapapandiran malotet, jam 12.30 nya bulikan. Maliwati Malkon Timon tu haja. Bagamat ulun liwat situ. Assalamualaikum ya ahlal kubur, julun minal muslimina insyaallah bikum lahiqun. Kanya bau harum pian, belaju ulun. Hanyar bau harum belaju dah, apalagi nang babauan. Dangar jaku beliau ini. Allah. Tangah malam. Jadi ulun lawan kawan ziarah tangah malam ka Palampaian situ. Dasar pian. Dasar nyaman pang di jalan ni, sunyi. Cakanya bapajam ja nyetir sampai ke rumah sakit. Saking lempeng aja sampai. Nah. Sampai ulun ka Palampaian tu nah. Sunyi. Tapi ulun kagum pian urang nang bajual buah-buah tu kada ditutupnya kada. Ganaan situ limau so anu nang kanas tuh. Ada masih situ pemburakan janya. Oh, jualan bagian ni. Sok kada lah. Kaida tukang minta-mintanya kadidaan. Guringan. Jual kambang kaida jua. Nah, masuk. Banyak orang di dalam situ. Ada mengaji, ada niat guru handak menamatakan, ada membaca kitab di situnya. Di muka Guru Datu Kalampayan. Seakan-akan inya handak baijazah kitab lawan sidin. Nah, bacanya, ya Allah. Kami sini roi balampah janya. Ada nang seminggu, ada nang 3 hari. Majak ke kubur wali ni untung banar. Sabarataan muhibin tu nah, alahan pada anak. Alahan pada anak pang, seminggu bamalam. Yuk kita aja nah, bisi kuitan pernah lah bamalam di kubur kuitan. Wali hin siapa menggerakkan hatinya semingguan di situ. Untung banar sidin. Kaya Guru Juhdi, walaupun sidin kada bisi anak, tapi anak murid sidin banyaknya. Tiap malam kada henti, siang. Hin Allah maangkat derajat sidin, anak kadida, tapi anak murid sidin banyakan. Sama ai jua kan sifat anak nitu kita baisi supaya bila kita mati mendoakan. Sidin kada besi anak, sidin tadi ikhlas, sidin ridha dengan ketentuan Allah. Nah, sidin banyakan orang mendoakan sidin. Dan ciri-ciri wali afdal kaya itu, orang alim ibadahnya banyak, kada sin anakan tu wali afdal. Kalau wali kutub orangnya alim, ibadahnya banyak, penyakit kada sing ampihan, tu wali kutub. Makanya mun pian ada penyakit kada sing ampihan tu pian calon kutub tu. Lihat ja mun kada penyambahyang kutup-kutupan ja. Jadi pin paibadah diiringi tu nah. Nah. Lalu Hasan al-Basri tadi, sidin tadi malam tamimpi, parasaan sidin kubur ni belah. Belah pang kubur ni. Kubur belah. Allahu Akbar. Berjalan sidin malihat orang tu berlarian dari kuburnya, manyasah satu tempat. Pas nang kaya manyasah orang babagi jakat tuh, bagi sembakau, hibak bukahan ahli kubur nih. Dari kuburnya manyasah tempat itu. Anggap kaya di masigit nih babagi, bukahan inya manyasahan. Bingung kamanaan orang nih, jar sidin, bukahan, ada apa, apa yang terjadi. Tapi dilihat sidin kubur-kubur tuh kaya bangkang berataan, belah-belah, terbuka, terbuka, terbuka. Ada satu orang masih di dalam kubur, seorang tua. Nini. Jinguk sidin. Kuburnya indah, sidin beduduk kaya singgasana dari emas tuh sedang menyantap makanan nyaman. Diucap pulang Hasan Basri, "Assalamu alaiki warahmatullahi wabarakatuh. Salam kamu wahai seorang perempuan, mudah Allah memberikan rahmat lawan pian." Lalu badiam nang di kubur ni kada manyahut-nyahut. Ranai. Lalu diulang sidin lagi, ujar sidin, "Assalamu alaiki ya ahlal kubur." Badiam jua orang ahli kubur tu ranai. Mandangar lah inya? Mandangar. Nih hadisnya. Wa qala alaihi salam, "Ma min abdin yamurru bi qabri rajulin kana ya'rifuhu fid dunya fa yusallimu alaihi illa arafa wa radda alaihi salam." Bahasa kita nang kaya ini. Pabila seseorang, tiada seseorang yang hamba maliwatiakan kuburan, lalu inya mengucapkan salam. Nih. Ucapan salam pada seorang laki-laki nang ketika dikenalnya di dunia. Fayusallimu alaih illa arafahu, maka nang dikubur pun pinandu lawan inya ni. Tapi nang dikubur ni membalas salamnya, dibalas jua, tapi salam nang kada taucap. Nya ahli kubur ni kada bulih mengucapkan salam. Nya nang kada bulih mengucapkan salam tu tiga macam. Ahli kubur, urang guring, lawan urang siup. Sisanya boleh. Jadi bilanya pian mengucapkan salam di kuburan tuh kada menyahutnya memang kaitu. Nya mandangar salam kita tapi kada boleh manyahut salam kita. Nya kenal lawan kita tapi kada boleh menjawab salam kita. Lalu betakun, "Pian ni kanapa kada menyasah nang kaya bagiannya tuh?" Maka nini tu berkata, "Wahai Hasanul Basri, ketahuilah wahai aulia Allah, mereka mendapatakan makan pahala yang dikirim oleh orang-orang muslim muslimat di dunia. Mereka rebutkan karena anak-anak mereka kada mengirimi inya." Anak-anaknya kada mangirimi inya, lalu inya berebut mancari kiriman kaum muslimin muslimat. Ada Quran dibaca orang hari Jumahat tuh. Ya nang dua haul dibaca orang, dua haul itu tujuannya dia susun oleh musannif kita, guru-guru kita supaya nang kadida bisi anak, nang bisi anak tapi kada ingat dapat jua di situ bagian. Jadi bila pian sayang lawan kuitan, kirimi sidin. Jangan sampai sidin babukahan di kuburan tu. Kanya Guru Sekumpul manyuruh mambaca Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Lima kali juhur, asar, maghrib, isya, pasalawi. Siapa mambaca doa ini 25 kali sehari, maka dijamin urang termasuk bakti lawan kuitan, walaupun waktu hidup inya ini kada baik lawan kuitan. Tapi bilanya pian waktu hidup baik lawan sin, mancium kening sin, mancium batis sin bulak-balik, tangan sin, betul sin meninggal kada mangirimi lagi. Nah, dicap anak durhaka lawan kuitan. Karena inya kada mangirimi kuitan. Sebab mangirimi kuitan ini bukan waktu hidup haja, terlebih sangat lagi kiriman setelah matinya. Karena amunnya di dunia, pian kada mangirimi sin, lampu pajah, tuken habis, lampu listrik dipagat urang, misalnya kaya sin kawa mangait ka sabalah rumah. Tapi amun dikubur, kemana sin mangait? Nah, jadi kita lawan sidin ini nang mangirimi. Lalu baucap ai, pian ada bisi anak lah ni? Iih, jar sin, aku anakku mangirimi aku tiap hari. Nya mambaca Quran tiap hari sejuz dikirimakannya, aku sugih di kuburan. Di mana anak pian? Nang bajualan di pasar itu nah, jar sin, nya bajualan sayur lawan buah-buahan. Sampaikan salamku lawan inya, aku nyaman banar di kubur. Ya nang Hasan Basri terbangun pada tidurnya tuh. Lalu sin bajalan isuknya di siang hari, tamu sidin pas kakanakan lawan ciri nang di kubur tuh. Sambat sidin ai, kam bisi mama adalah nang meninggal di kuburan ni? Iya ai, kaini-kaini muhanya. Iya banar, pian tatamu kah? Aku tatamu mama ikam malam tadi di dalam mimpi. Mama ikam titip salam, nyaman, terima kasih ikam mangirimi Quran sejuz sehari. Kalinya inya sambil bajualan sambil mambaca Quran. Sambil nah, bila kaida nang manukar mambaca Quran, kena ada manukar layani sidin, kawa sajuz sehari bahadiah hagin kuitan. Jadi ujar nang sidin tadi, mama ikam nyaman banar sudah. Jadi terima kasih lawan ikam nak ai mangirimi, tarus manangis inya tuh. Sebab ciri-ciri nang dipadakan Hasanul Basri pas lawan pancirian mamanya. Padahal Hasanul Basri kada pernah batamu mamanya waktu hidup, cuman malihat di dalam mimpi tadi malam dikisahakan lawan sidin. Nah, kita yakin sudah anak yang saleh pada hakikatnya adalah yang menggembirakan mama abahnya walaupun telah wafat. Tapi ingat, bila pian mangirimi sidin, dipastikan kena bila pian mati, Allah akan jadikan anak pian mangirimi pian. Birru abaakum tabirrukum abnaakum. Bila kita kada rancak mangirimi kuitan waktu sin mati, kita hidup ni nah. Lalu kena pian mati, jangan pian berharap pian dikirimi anak. Karena kaitu jua balasannya, anak kita akan melupakan kita sebagaimana kita melupakan anak, melupakan kuitan. Tapi bila kita ingat lawan kuitan, Allah sorang kena nang membimbing anak kita untuk mengenang kebaikan kita, lalu berkirim doa sebagaimana kita mengirimi kuitan kita. Nah, mudahan Allah mengampuni kita berataan. Allah menyayangi, telah merahmati kita, mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhurina wa barakatina wa lana Muhammad al-amin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna ya Allah min ahli salah, min ahli tilawah, min ahli al-Quran, min ahli birrul walidain, min ahli sadaqah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al kuburana ya Allah min riyadil jannah bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bihaqqi kalamikal kadim, bihaqqin alfan alfin, la haula wala quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, ulun mengundang jua lawan pian berataan lah. Hari Minggu akan datang tanggal 16 tapaimbai lawan pangantinan Sunan jana lah. Anak ulun, ulun bakawinan anak ulun di Purna Sakti nih. Hari Minggu tanggal 16, jangan isuk kaida orangnya. Tanggal 16 hari Minggu datangan kita mun ada waktu lah, bini pian bawa ja, laki pian bawa ja, anak bawa bila pian ada waktu di Purna Sakti Gang 20 seberang Masjid Al Hijrah. Mudahan kedatangan pian menambah keberkahan acara. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah.